Ano nata ano yan? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Anong tigsirip mo dyan, Friel, sa imong monitor? Gari, day ka nagpailing sa kuya ka so hapon na birthday mo. Belated happy birthday, Friel. Tumatanda ka na pero hindi pa halata. Happy birthday po sa gabos na nag-celebrar kan sa inang mga kumplian ng una na pagkaaldaw. Ano lamang tabian sa inong pinagkakabisihan dyan. Nasa katahawan kitangon yan kan grabe po tabian inat kan panahon. Asin halos ang kadaklan an busy maghanap nin mga lindo. Hindi po tabi na medyo mapropres ko man. Pero sabi nga ni Ibaga, dapat daan mga bado ta. Itong sa mga medyo bako masyadong dark and kulay. But ako, Friel, ang favorite color ko talaga nin bado. Ito, kaso pag arog da kaya, nag-absorb da kaya siya nin init. Kaya laban ang aking off-shoulder ngayon na kaya na hapon. Sabi ko man siya super off-shoulder. Itong medyo ano lang naman. Grabe po talaga ang init ngunyan. And dapat na itong si mga bado medyo appropriate man sa panahon. Tanganing medyo malesen itong sunamamatian tang init. Na sigun nga ni po sa mga otoridad. And pwede po katang makakuha po ni naman iba-ibang mga helang. Dara po tabi ka na init dyan. Posibleng mga mahihilig dyan sa mga soft drinks. As in sa mga mahihilig mag-inom nin mga colored drinks. Ibitara na muna, arog ko. Medyo tigbabawas-bawasan ko naan pag inom nin mga soft drinks dahil namamatian ko na medyo nagkukulog na Kuya Ramir sa kuyang tagiliran. Ika man daw Kuya Ramir, pagkaaga mainom ki kape. Tapos pag abot paligdi sa stasyon kung atam nagdidigdi, mainuman graray ki kape. Tapos pag makaon Kuya Ramir na lunch, ang tigiinom instead na tubig, iyo po tabian soft drinks. Kaya pag minsan Kuya Ramir, namamatian ko ang tagiliran ko Kuya Ramir. Nagkikiirad naman siya kan arog ka na lifestyle ko. Tigulo ko na ko ni Lemuel tapos ni Friel. Maray na pagkoto kay Ma'am Gia Evangelista. Oy ma'am, baad makisuyo po ako kan staff ini ka ni Konsehal Alex Howe. Ma'am, sain po tabian session tangon na pagkahapon. Baka naman makihagad po kopya ki agenda. Sigurad ka sana. Diyan po sa mga friends ta sa Sanggunian Panglungsod kan Legazpi, kay Ate Kersey Andes na kapakumanhali dyan sa southern part kan Legazpi. Kay Kapitan Eric Sim Brizuela, Kap, maray na pagkauto po tabi sa imo. Salamatunon po sa perming pagsimbag sa kuyang mga apod as in text messages. Manungod po tabi sa mga concern sa tuyang palibot. May mga pagirumdum. Kulibat ko po pala. Duman sa mga nagharapot ko na may masabay na organisasyon o kooperatiba digdi sa tuyang palibot. Manungod sa 3 days na transport strike. Kaso hapon Kuya Ramir, pagluluwas ko, pag abot ko duman sa terminal, may mga grupo-grupo kumpul-kumpul sa Kuya Ramir ki mga driver. Tapos biyahe duman sa muya, sabi na, "Ma'am, may transport strike na naman baga ngaya, binareta mo na." Ay abaan ako Kuya Ramir, aloy na akong turutindog duman. Dati nakikichismis ako duman sa sa mga driver na kundig di ba masabay sindan. Takan last na transport strike po tabi.
talagang paralisado so biyahe digdi sa tuyang palibot and talagang arog ko na commuter, talagang maridipisilan talaga sila. Tapos ka nagsakay na ako sa jeep, di nagkolekta na so dispatcher po baga. So dispatcher nagtaon na okay, 30 pesos na bayad pa ulit dyan sa Muya. Tigapot ko so dispatcher. Naku, kuya, masabay po talaga niya ako sinda niya ako sa transport strike. Sabi kan dispatcher, ay di po ngayaman. Kaya kasubanggi, tigme-message ko si Sir Jonel Muhar. Siya po ang chairman kan Bit Co-op ining Bicol Intercity Cooperative. Tapos si Sir na Ramon Rescovilla, so chairman po, presidente kan Condor Pistonig di sa Bicol Region. At kasubanggi, mga 9 p.m. igwanin ipigpadara sa kuyang mensahe si Sir na Muhar. Manungod po tabi sa pahayag maninda na dai po tabi sinda masabay sa siring po kaning aktibidad na ini. Although syempre, the same an pangapudan duman sa gobyerno na pakaskason ang distribution po tabi kan ayuda man na ipigtatao. And itong suspension kan excise tax, grabe man po an nakaka-apekto man siya sa pamrasyuhan kan mga produktong petrolyo. And kasubago early morning nagpadarama ni nag-upod si Sir Ramon Rescovilla na nag-confirm nga ni na days in the masabay dahil nga ni po ta medyo gahol naman sa preparasyon. And sa ibong kaiyan, makasar po sinda sa aga nin sarong hiro protesta, malibot digdi sa man ibang parte kan Legazpi City. Tapos ang endpoint ninda dyan po tabi sa may opisina kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa LTFRB Regional Office number 5 dahilan po tabi ita. Yun nga ni iyan. Pero may prior pa kaya na mga mga hirot protest na nagigibol man ka na sabing grupo ining Condor Piston. Last week may pigpadara sa kuyang mensahe si RDD Feo manungod pong man sa distribution. Talagang kay puan man kay talagang ma-fix si mga data na kay itong sa mga matatawan. So, syempre, dapat man po masiguro. And sabi nga ni RDD Feo, ang pigiinguwami man ngaya, ito talaga ngayang 100% kan mga driver digdi sa tuyang palibot. At the same time, itong mga operator po ang matauwanin magakanigong asistensya pinansyal na makatabang-tabang man lamang po duman sa mga pangurual daw na pagkabuhay at the same time pangurual daw man nagastuson kay ning mga apektadong tsuper. Pero kasubangon na nadangog ko may naghapot kay VP Henry na paano man ngaya su commuter na saro man ngayong apektado ngaya kaiyan. Tagabus man baga ta apektado. Maraysa na nga nita itong si DTI man padagos man poan pag mo-monitor ninda duman po tabi sa mga produkto na sakop kan sa indang jurisdiction. Tangani man po tabi na masiguro na wara nin take advantage man. And at the same time dapat na ang pag-aumento sa mga presyo kan mga produkto nakasunod duman sa proseso na dapat may pagtugot hali sa mga magkakanigong mga government agencies. Dahilan po tabian mga mapapatunayan na may mga violasyon po sa ring kaiyan, ikaw po tabi nin mga magkakanigong penalidad. Sana dito man pag-take advantage na porket arog kaini ang demand, may mga hoarding na mangyayari. Itong si Kuya Ramir, si Kuya Ramir kaya makurok kwarta ini. Pag dakulo na, pag halimbawa nahiling niya na in demand ang siring kaining product, tigwa bakal na ni Kuya Ramir, tigpapuwaran. Aram Kuya Ramir ang tigpapuwaran. Itong pera ngaya iyan, bayatan ko na ngaya iyan. Tapos, pag medyo wala na talaga or talagang suminikad man si presyo, duman pa lang iluluwas ni Kuya Ramiro sa iyang supply. Tapos, ang presyo niya halos nagdodoble, tagtitriple. Iyan, ang tiga-apod na, sabi kang apod digdi, ano nga nito Kuya Ramiro? Di ko siya pwedeng sabihin sa area. Mapafoul ako digdi. So, talagang suday man lamang nag-iisip kan mga pag-iriba. Yan sana daiman kayan ki mag-take advantage di po sa tuyang palibot. And ito man na may mga nagkakahiriling ako Kuya Ramir, ang halos accomplishmento ngunyan kan mga kapulisan digdi. Itong sa mga saradit baga Kuya Ramir na nagtitinda nin mga bote-boteng mga gasolina.
'Di ba Limuel? Nakita mo sa page ng ano, sa mga bote-bote, itong naramdaman ko kasi bago sa interview ni Sir Pio kay Commodore. Ito kaya nangyari dyan sa may parte kan tabako, iba sutig declare kan driver. Ang sabi duman sa declaration niya, mga ano nga yan, mga bagas, solar panel. Pero dahil mo man kaya maasiran ang itong sa mga K9, si mga ayam po, well-trained iyan sa pag-sniff. Ano nga ni ang Bicol kan pag-sniff? Pagparong kan mga kargamento digi sa tuyang palibot na tigdadarakan mga pasahero. And apan duman kan investigasyon na gari nagduda, mahiling mo man yan sa rong tao Kan nagduda sa mga personal kan Coast Guard, kan tig-check ninda iyan. Duman ninda, natatakluban pati Limuel ito ki trapal. And apan kang pagpuklat ka itong trapal na ito, bari-bariles nin mga nin mga gasolina. Sabi baga ka ito, dapat po, so kung ano talaga ang bit-bit mo dyan, dapat na i-declare mo iyan. Ang problema pa dyan, kung asay duman sa ipig-declare, wala pa po nin mga magakanigong dokumento. Ang arag ba kan, saro pa yan sa mga nagiging dilema na may mga instances kita digdi na may mga, itong sa mga ukay-ukay, use clothing, iga po baga kayanin certain lane na nagbabawal sa pagbiyahe kayan, pagpabakal and such. Anhapot man duman, after ngayakan makonfiskar ngaya ito, sa ina ngaya dadarahon. Ansimbag kayan, Bureau of Customs. Ang problema, Limuel, panagdyan ka kaya sa Bureau of Customs, kaipuhan mo mag-letter sa secretary, kaipuhan mong magkuanin na clearance, hali duman, tanganing may makahurong ka dito sa local. Iyon ang sabutan may si process na iyan, na kaipuhan nin mga clearance. Pero, pag-araw kaya ka iyan, naramduman ko dati, wala ninin parang sense of urgency. Era na sutiga apod na ease of doing business, na day man, halimbawa, ngunyan ngayon nangyari, may araw kaning problema, may sa araw kaning sitwasyon digdi, day mo man iyan mako-foresee na kasuhapon nagpadara ka na nin surat para this time, may mga kahuron ka na. Diba, pag-araw ka ang mga nagiging concern, at the same time, nagiging problema po tabi sa tuyang kapalibutan. Lalo na po itong mga pangyayari dito sa tuyang palibot na talaga naman po na kaipuhanin magkakanigong sabi ba nga ni ibaga sa ignorance of the law excuses no one. Pero di taman talaga mahali, aminon taman sa direta, di tagabos na lay aram. Pero syempre may mga otoridad man na kaipuhan man nilang i-implement. Yan kaya na mga bote-bote na yan, hindi ko malilingawan ka na pagramdam kan BFP na pag too much exposure sa sunlight and baka umarhay ang storage ka iyan, pwede po tabi na magkausanin na sulo dyan po sa indang mga lugar. Kaya kung yan Limol, ang nangyayari na dyan, mga madunong na ang mga paratinda mga diesel, gasolina, araw ka. Itong nahihiling, di ko sure kung naabutan mo pa itong mga soft drinks na nasa bote. Ang nangyayari na lang, Kuya Ramier, ibig di-display na lang ninda, so boteng empty, wala nin laog. Tapos may mapundo dyan, saka lang sinda makuaduman sa tigsasaraya ninda nagdisaraya ninda kaining mga produktong petrolyo, hindi po sa tuyang palibot. Dahil na kaya yan na lang ang nagiging pasistema ninda, lalo natakan na mga nakalis na mga bulan na masugsugon inat po baga nasulo dyan sa may parte kan humapon itong susaday lang baga na gasoline station itong mga improvised lang ako mga siya improvised pero itong mga di ko alam right term ka iyan na mismong susaradit po baga mga gasoline station dito sa tuyang palibot na nagkakasurulo tapos sinunda naman dyan sa may parte kan na barangay Bunker 1 na sabi nga ni ibaga kayan, sabi ni Sir J. Lusada, may transport strike tabi sa aga. Wala po kay transport strike sa aga, Sir J. Lusada. Kay Karen Nicole Ala, sabi ni Limuel, watching from Strait of Hormuz.
Ini si Karen, ibabala ko ini. Siyang ipupunggit ko duman sa sa US Navy. Siya duman ang magiging blockade. Maray na pagkauto dyan sa Familia Ala sa Barangay Bogtong, Legazpi City, kay Sir Phil Balila Jr. Nakaantabay man po una na pagkahapon. And duman po sa mga paraomata, medyo huruha lang kaw Kuya Ramir, ang presyo kan clean and dry na mga paroy po digdi po sa tuyang palibot na barakalan man iba-ibang mga mga probinsyas digdi po sa tuyang palibot ang aning ma-encourage man ini pong mga local farmers na ipabakal ito sa indang mga inani na direkta sa National Food Authority. Kasawapon may pay forward din sa kuya si Ma'am Zahara Pavelando, ang tagapagtarampo kan NFA Bicol na imagine Kuya Ramir, itong mga may pigaapod na moisture content antig ko consider ka na NFA, manungod po tabi sa presyo ka na babakalo ninda. Ang halimbawa, moisture content cancerong ipapabakal po na parol, nasa 11 to 14% na clean and dry. Kung dati Kuya Ramir, ang presyo na 21 pesos, 23 pesos, ngunyan, 29 pesos iyan. Ang may pinakahalangkaw, sa probinsya kan Sorsogon na nasa 30 pesos ang kada kilo para sa clean and dry na may moisture content na 11 to 14%. Sinundan po yan kan 29 pesos digdi po sa probinsya kan Albay, 28 pesos sa probinsya kan Camarines Sur, sa Masbate is 26 pesos, and then digdi sa Camarines Norte asin Catanduanes, ang barakalan po tabi ninda is 25 pesos. Tapos pag abot naman duman sa wet palay, depende man po graray iyan sa moisture content kayan. Pero ang kinagayunan lang dahilan po tabi syempre itong sa mga farmers dahil naman sinda masyadong mababarat kan may mga private buyer po kaya na talagang pag nahihiling man nila ang sitwasyon na halimbawa nangangaipo talaga ang farmer. Duman naman da Kuya Ramir take advantage na hababaon ang presyo kan kantidad presyo po tabi kan paroy na ipigbabakal sa inda. And sa paagiman kan ining pigpapabakal na mga paroy at the same time masisiguro man na itong susupply at the same time sa mga nakasaray dyan na paroy sa mga warehouses kan NFA Bicol ang supisyente and data matigahagad na magkaigwa po unin kalamidad digdi sa tuyang rehiyon igwasin danin mabubugnot na iba pamulino at the same time may tatao sa mga respektibong local government units at the same time kung nangaipo ang DSWD sa pagtaonin distribution distributionin ayuda at least makakaano man siya, makatawang-tawang naman po tabi. Magpasiring lang kamo sa pinakaharaning buying station o opisina po kan NFA. Dahilan po tabi i-accommodate nindan. They are more than willing to accept duman po tabi sa mga paraomata. Ang problema lang kayan, so medyo di ko nahapot si Ma'am Zahara. Kung halimbawa ngaya Kuya Ramir, duman sa may parte kan na buwa. Tapos ang buying station na sa may parte kan Pulanggi. Kung may facility ba or may vehikulo ba ang NFA na kung halimbawa waranin kapasidad si Kuya Ramir na darahon ito ninda pasisiring duman po sa buying station or kung pwedeng kwaon mismo kan NFA duman po sa lugar ka nagpapabakal nin paro. Kasi imagine Kuya Ramir, kung mapabakal ka tapos so, kabaklanan si imo, igagastos mo man sana para maitransportar itong sa imong paroy. Di ba? Gari, quits lang. Gari, saro yan sa mga bagay. Yung manangad Kuya Ramir, para, bakat matawanin ideyaan na NFA Bicol na para mas makapag-akomodar nin mas dakol na para o man na magpabakal sa inyo. Baka pwede nang i-shoulder itong si transportation cost manangad. Kasi naisip ko manangad Kuya Ramir, ibabakal mo su paroy mo tanganing tas ibabayad mo man lang sa bako na patingunin karaw-karaw Kuya Ramir an pagrenta po nin sarong vehikulo
Maski nga ni ibagaan saradit maski tricycle. Di man pwede Kuya Ramir na karabaw mong pang-uma, mo sasakalan mo kikariton, tapos ito lang gagamiton. Paano kung ang distansya mo from Kagbakong Kuya Ramir, pasisirindig di sa Legazpi? Mabuyo pa kan Kuya Ramir na makaabot ka digdi, pati karabaw mo, dahil mo na mapakinabangan, tamagagada na kan init. Baka pwedeng ma-consider man po siya kan NFA. Dahil nata, i-message ko si Ma'am Adzahara o kaya si Ma'am, si Ma'am Assistant Regional Manager, Ma'am Julie Lenares sa Siring Kaya na Bagay. Pero, yun nga, ang good news dahil nasa dahil bad ngunin Kuya Ramir, wala na ako i-follow up dyan sa NFA na concern na kung halimbawa ngaya may mapabakal na paraoma, dahil na naakomodar dahil wala ngayon ni espasyo ang warehouse. And this time, sindaso nagpapahayag na ready ngaya na mag-acceptar sa muya ang ngayang opisina kaiyan sa pagikan mga buying stations. And itong may parte dyan po kan pagpabakal baga kan 20 pesos na bagas. May nahiling na akong nagpadara ki apse mo. Igwa na kipig latag dyan na tent. So na Kuya Ramir, everyday, igo po tabi dyan masisirungan ta. Ang igo lang kisisirungan kaya dyan, ito po tabi na nga nasa loob na compound kan NFAB ko. Baad lamang, baad tabi mai-consider man ang siring kain na sitwasyon. Ang sa kuyang kapartner sa Lalo Technical, si Kuya Ramir Tanay, sa IT, si Jerome Nico Martinez, ako po si Angel Mustaza, bye-bye. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.